Tini ang kisa o swngcharni kokno karwi ba swngcharni motha, bodol, party, aboni kokno karwi Kaitorni kokthai kothoma ba elembago tamo swijak tong, a kokno twi kwdwkma sal wngkha ang elembakni kokno sajakya. Tini kisa share khlai lainai. Chini je Kaitorni sajwk sajla song norok logio tongdi. Tei baki je khwnana muchungnairok norokbo khwnaui mano. Obo tini ang o jagao salainani muchungmani hwnkha khe tabukni o jorao jotonino kaisa dormo hinwi tongo. Hwnkhe dormo khlai laimani jagao bo o jagao kebono sejanani thanani boya, jani ja hinwi tongmani jagao jani ja suri laimani, jani ja buji laimani abo hai tongo. Hwnkhe tini o jagao ang kwdwkma sal wngkha, swkang rogo bo ang Kaitorni kothoma kahamno ani Facebook twi ba YouTube twi koyekta saka. Hwnkhe belai baluk kha, aboni bagwi tini o swngcharni kokthaino karwi tini chini elembakni kokthaino kisa cherwi nainani bagwi tini phaijakmani. Jotono hambai lamsogo. Phaidi tini chwng kisa nailainai. Elembago tamo swijak tong ba swmai kwcham, swmai kwcham ang kisa tini thangano. Swmai kwchamni je Proverbs eba phwrwngmung haiya khe ba Hitupodesh. O jagao chwng kisa Hitupodesh o thanglainai. Ang tini o jagao je Hitupodesh ba phwrwngmung ba Proverbs chapter ni 12 chini bagwi tabukni o jorao belai kheno nangkugwi tongkha. Oboni swkangno ang o kokno sana muchungo, chwng je Kaitorni je elembak nai tongnairok hwnkha hwnkhe o kokno poito khlaio tei sibo sibo sai mano. Kok wngkha Kaitor. Bo kok elembakni je kok tongmani hwnkha hwnkhe abo Kaitorni kokthai hwnwi chwng abono gosiwi nahao. Hwnkhe o jagao kok wngkha Kaitor. Nangmani jorao chwngno nangmani kokthaino chini sakao rohoro. Tini o jorao abono belai kheno nangkuk kha hwnwi ang uansugo. Tini phaidi chwng cherwi nailainai kebo ganao Bible tongo hwnkha khe norokbo naharwi mano. Ar haiya khe ba kagoj kolom tongo wngya khe ba swina khe swi narwgwi mano. Ang ani muchungtwi oro thaisa phano saglak. Tamo hwnkha khe elembakni kokthai kothomano kisa cherwi swbaiwi salaiano. Phwrwngmung chapter 12 ni 1 ni simi chwng kisa nailaiano. O jaga tamoni saka, siyanno hamjaknai borok bini chaya phuru khoraijak khe hamjago. Belai kheno nangkukmani kok o jagao. Siyanno hamjaknai borok, je borok siyanno hamjaknai, sina muchungmani kaham, a je hamjaknai kahamno hamjaknai, bo hwnkhe bini chayao bono khoraikha hwnkha khe bo hamjago. Khoraimani tamo hwnkha khe nini abo chaya wngwi tongkha, o takhuk nini abo chaya wng tongkha, o bukhuk nini abo chaya wng tongkha, nini abo bul wngwi tongkha. Abo hai khe khoraijak kha hwnkha khe a sinai borok hwnkha khe je simungno hamjaknai, a borok abono belai kheno hamjago. Elembago srai srai khe swijak tongo, phwrwngmung ni 1 bo nai naidi. Siyanno hamjaknai borok bini chaya phuru phwrwngjak khe hamjago. Tamo khe khorainai, tamo khe khoraimano naslerjaknai khe butua se. Tamo khe je khoraimano chajakya naslernai borok, a borok hwnkha khe ha sakani jottoni butua hinjago. Sak sakno kwbangma jorao siplai hinwi uansugo. Chwng tangwi hwnkha khe nai naidi o jaga. O jagao srai srai kok hwnkhe abono je siyanno hamjaknai hwnkha khe bini chaya jorao, bini chayano, bini samungno phunugwi rijak khai, khoraijak kha hwnkhe bo abono hamjago. Tangwi hwnkha khe ani chaya wngwi tongmani abono ang swlaiwi mankha, abono ang swlaiwi mannai, aboni bagwi hamjago. Phiya chayano khoraijaknai bororok, je naslejaknai bororok hwnkha khe abo khe ha sakani jottoni butua hinjago hinwi sao. Tangwi hwnkha khe o jaga proman abo haino nai naidi. Chwng kwbangma jorao kogo kogo jora abo hai phaio, jora abo hai phaio. Ang sijak tabuk khoroksa takhuk, ang o jagao obo rwngthoma sana thangtini kisa sawano. Khoroksani nogo bini ama hamya kwlaijak. Aboni bagwi tei khoroksa chuknaini nogo bo thangkha. Thangwi mani logi logi no bono saka je, wngkha, jesa phano sawi. Jesa phano saka, kaka, mama, dada, tini wngkha ani a hinwi sadrop siko bo. Wngkha, wngkha, wngkha sana nangya, nini ama hamya, a je thanaini nogo hwnkhe bini ama hamya. Aboni bagwi bo tam saka, ani a han sama loge loge se wngkha sana nangya, nini amani chubachu oro sanna phaina nangya. Tangwi bo simungno hamjakya. Bo swkang swkangni simino sakno belai siplai hinwi chongo. Bo saka, "Nini o a khuma bai ang saimankha, nini amano hamya hinwi chubachu sanna phaio. Ano oro kwrwi abo." Kintu bo a kok belai sakno siplai wngjakmani bai pura kok khwnaliya. A borok bono sanani thangmani, "Ani a sok paio, nini o hakchalo tongnai nini takhuk khoroksa deraui tongkha." Bini ekdom khasuksa takhuk, a je khobor rijaknai thanaini nokni. Kintu a borok belai siplai wngmani bagwi ani a hansama bai se bo bini ama hwnwi, ani aro je kol sok paikha, nanai liya. Aboni bagwi tamo wngkha, bini khasuksa borok ni kothoma bo manna tongmani manliya. Aboni bagwino mas bagwi belai siplai wngmani bo chini chaya ojono tongna nango. Bebaknino jora tongo. Chwng khwnanani jora tongo, sanani jora tongo. Ar aboni bisingono chwngno Kaitor o kok sao je, elembago o kokno sao, "Norok khwnatani hinkhe khunju kwkrwk wngdi, satani hinkhe bukhuk hilik wngdi." Tangwi chwng kwbang khwnakha hwnkha khe.